Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au setalia, tai au manuia New Zealand, au auli matangofi le malo tele o Amerika, manisi tafa le lalolangi o mafuta mai ai, le mamali o Samoa, tai au manino le tai au totoa le tai au matangofi, o le aso lulu le nei, aso ono te se manuafe lua tolu, ua fao popo ele atua ile. So i fua le mamalo sa tātou watunu, sui sungai au ona tatofia le atua i so se fata tapuai, mana yo lātou whalitua, ia e mei se o tupu mai e o Samoa, le au sina se ia o, le atunu se ia o lava ialo ma whanau, e vi ia ma whaftaia le alofa, whai pea o le atua, le alofa tu le noa mo tātou taitoa tasi, ona o le soifua tului, whao popo ina pēr, whai tau au whai o aso le ola, o le soifua, ia ai mai se o le malosi, au au ai mai le aso, ma le aso, mo whai o na whaatino, ai whai wa matiu te, masani ai le mamalu o le atunu u, i le anganga whaalo alo, e whaafeiloa i sunga i au na tofia le atua, i so se whata tapuai, la wafionga pāte le mako sa iso le men, tai o le matanga luenga katoliko Samoa i Paramata, lau sunga le whawhenga inga le maota o Samoa, mi ingo le atua, Reverend e sau a asora viena le ana, ma le whaletua ia upulasi, sunga le toe ina tai o le ekalesia metotisi Samoa, so fatasi, Reverend Sione tau leota. Pasta visita whelava ia mosa ma le whaletua, ia vai tamasoali i, pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavai. Sunga le toe ina le ekalesia la mosa toe fuata ina, Reverend Tele tau sanga ma le whaletua ia matau aina. Sunga le toe ina pasta matai a mika matai a ma le whaletua ia Victoria. Pasta Fatini Matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia Feta Sekali ma le whaletua ia Susana.
Pasta Tauroli Malifalitua ya Arieta, Raven Awatama Tafayono Malifalitua ya Katanari, Pasta Sangale Tuila Epa Malifalitua ya Fai Upu, Tina Malolo Man Malo ya Julia Moli, Pasta Ainu Umuli Angavi Isava Inaya Malifalitua ya Saipeti, Malole Tapuai Malole Tatalo, ya Te Oto, Ia Tau Susunga Ifafia Ngainga Mana Yotau Faltua, Lepa Iyo Ainga Matama, Leo so ngā pule mtumua I tu au mala taua, ainga ili tai maleva au fonoti, sua maleva I whanua, fofoma ai tūlangi sa ole msale au mua, male launiu na sailua, le afio fatu ili toto fare ula lau na mtasi, maupu ya te ole motsa, talofa lava. Le Maleifua maio le afionga ili au mamalu stato malofa peripele, ni a tuia ana tui male alifano, Male to asoala uvile lua malo masiofo. Mesele fionga taitai sili. Taitai ilvai ngafaa fai puipuia I atau tangat Samoa. Na sunga tule epa ue lua fatialofa lupe soli ai ono ai. Dr. Sa ilele maliele ngaoi. Male faletua mese o tupu mai ilvai ngafaa fai. E puipuia I atau tangat Samoa. Malo fa'atai fo le HRPP supporters. Lango malo si pokalame Mount Samoa. O vi ingo le atua. Le afionga le professor Dr. Afualo luanga lau. Fa mo tau lua manu but salele ma le faletua. Tupu mai o le vaing o le tautua Samoa. Le fasalau tala inga sa tunu mafono. Le Maleifua mai nei tai au ma tangofia lo afionga le sao. Le o tasua tele po lo afionga foi maono manseni. Tu fele ma le faletua ya su Aviation perfect tu fele. Good morning. Tato sponsor malo si mai Hawaii ile fionga ya lilo. Fotua manu mane falitua ya paper threaten. Mane no fualo vi ia le atua. Faftaile anga leili lo tato pokala men paper. Oe malo soifua malo loina. Le fionga ile li fo mai. Fetala inga ya doctor le au sato le fo atake na seri. Mane falitua good morning. Na sina se tato watu nu malo tatalo. Tula e pafai ai mal faletua ia maungamu. Se umanu matamua fali a mal tausia ia sinta. Alofi po le patu uma Vienna. Mui Nicola Wofo mamoli, good morning moli. Na naifau mui nao le ana tup fia mal faletua ia monanu. Miti Edwards aili ni tipa ropeti. Telesia sekolasi tikato. Malo tatalo telesia. Aulele matapula se umalo fretifunga. Aso vale falava au talo faso vale. Tio inu ese Paula Banks, Selina Aling Nahil, Elisabetta Masling, Maria Akia, Sinalei Proten, Tuala Maria Play Clock, Pepe Sitia Epa, Ngalua Fisau Foi, Ese Tatamala, Maluloto Matangi, ya mese foi vila wano tupaita ala, faftai tele ya te ototi na matatua, le tapua I faftai tatalo. Masili fiti fulisia inu atele ili faso otauma matau. Good morning. Ngafo pula salua tele mos male tausia Susana good morning. Le manu mafafangu le ala misa. Tapua ile fauma pepa. Toali mapope male nofo alo. Sunga ya Felice tautolo male faletua good morning. Fa manuia le atua pisinisi. Lau fili aro na faingafa male faletua. Papauli I Paulo Yohane male tausia kenese. Moe malo tanielu tito malua timu. Faletango ai Farani Swan ma fea taito. Popo I fatu elia tau ili ma Filipina. Le musunga uta Brown mal tau siya tina. Talo fatina. Lolo tau ama pauli ului ma le faletua ya nga fosfulu. Pali tele mwangu tutia puna olo tango ma le faletua. Ya manuia fo ifai nga malanga I Samoa pali tele. Fanaya upole vavawa I mafamalu. Mati malanga uma. Se yuli ali ilangolango fa aftai tapua ia te o tamamatua. Fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa. Sai pele kome ma ano fale. Tuala mari. Pea fo ile a fionga ia tuala ta umale lua ale si o mulipola. Good morning. Silia la e kene ma fale tua ia le lovi protest. Good morning. Matautia sanga la apelu se asom Celestina. Tua Pepe Yosefa se te mama koleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Tawetia tafu asua maroini. Talofa roini.
RJS, Stevie Upati, Ross Tuile Tufunga, Maitovi Filemoni, Manifaletua, King Solomona, good morning. VT Smith, Taufayula making it out Pepe. Lome, good morning or good afternoon. Tupayo Valilingi Maumona, Numa Marina. Fionga ya Tangaluata, Samatai, Manifaletua ya Miriama. Falanai Pupani Pasafa Apoi, Manifaletua. Taufinga Fui Maono, Diane, good morning, Diane. Therefore, to Pai Fasalafa. Let us see Male Aingali, good morning. Tio Safato no ni umata, mau salafa. Ngaman wiyanga luengon ne yaso mau. Atali na pati ole stawa, heni au tangavaya. Toa matayo ono sa itu fanatu. Eti maulalo praises langi ayen, kritel matang. Jacinta vi italiano to etu simati. Mese fo ifuala au manao. Famanuia le atua mo oto uma. Tina lai tima tina feololo. Manuia fo ila to waso. Sunga ya peni maya ne tamotunu, good morning. Petronia salele faftai lava. Veni kuva maani tasiliva. Le wi ima peta salue. Fina umoni. Misi voile fionga ya mulipola mose ma Maria ulai. Fono imo nalanga aya pele sauma, good morning. Kolisi leota malefale tua. To sulsulunga unga tao mati edive mafaa umu, good morning. Lucy Pautano se wadunga mama liumai. Tawa fesiri amitua na imalisi. Namula ulu e sera liufau mati umalu malaya. Peritiso moe vau. Sunga ya fale ali otu mua vili anau, good morning. Le vave mamonika pale Smith. Waina afu vaifa vau. Afa Malau Brown, good morning lau. Vayama Janet Lang Sui. Fanaya tia savalinga manifaletua. Amata faya vito Yosefo manifaletua. Mota sanga le toetu. Anastasia tupuola anau Perenice manifaletua, good morning. Fanua fo maulalo ta lo faturo maulalo. Manuali ia sofa. Tauvao Rivo, Tauvao Ezekia. Pitone po a mailo soifua matua. Na ulu na elevao tele wepi. Tauvao mokisiota. Fionga ya tuifasina broken tauvao hido. Piwiva mesefo ia. Faingafa miskei eneliko maana vao saa. Lofi posi a moape lua marosita. Matafeora mota Hilton. Good morning line ele atatipi. Malia nevi eti. Mesefo iuli tabai mane ainga. Faumu inapo wesim tangilima matania. Ulungia vai luanga te upule. Ni umale kaume valo ia pasui murivai male tausi, good morning. Ia mesefo tapua inga le kalesia katoliko Samoa i Rotu Hill. Tala inga le farifitu ulio voli tufunga male tausi anatia. Ni uliunga tali tau fali taulangi Ropeti Stewart. Tole fua male tausi alo minga. Onofia na umamana ia male fionga ya sula tesi. Male no faalo ia manuia tafaongai. Hawa iyo no fia ma sula. Tau manu pepe sopo tafea mali itonga tuki. Male fale tua ya peka paka tonga tuki. Tato fatalo fafaptoa ili fitalainga ya Samoa. Lea tinganga yono sorita mali itimani Samoa. Tau si male aingali. Ia fa manuia lea tua Samoa le ne yaso. Ia mesefo il mafuta mailungan mato autustusi. Talo fa mapuni tau vau. Fa manuia lea tua ia te oto umalava o eolo mafuta mailungan tato apio folinga. Ia o tato por kalame male afionga taitai sili o tato no le itulai. Fitu isini au setalia au le iva na i Samoa. Taltono la tato wo se vi inga o le atua. Sota isawa tulo i Samoa. A walf sota inga male afionga taitai sili.
Ya ave fa penga tano. Toe whamingu te ona tāle o le itula. E fitu I sini au se tālia. Levi inga o le atua soifua sengo Krismasi. Mai le ekalesia katoliko I tau fusi. I le anganga whaaloalo e whawheloa I le fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whaupwhai e puipuia I a tau tangata Samoa. Sunga I atu ila epa whatia lofa awe lua lupe soli ai na ioti. Ai ono dokta sa ilele malia le ngoi. Ni nei fo I tūlau le tae au. Ma lo le soifua manuia. Ma lo le whalau I langi maa. La wafionga le taitai sili. Ala fa popo unta tu talnoanga on la tolsu minute. Yeah, the day. On o faisi pisi fo e matou ele afole I matai fo matou fontanga palmele. Maria da. O komitia fa palmele. Ai tasi simele la o matatuai. Ua toe whasalalau whala wetele le pisi o COVID nei. Ai afua mai e nisi fo I o tātua tunu o whaimalanga mai New Zealand ma Australia. O le fo la e whautuaina e le tātou tanga luanga o soifua maloloina I tangata ina ia o atu e toe whaila tō pusta. Man tua foi e se ale tui mo mal tui lona lua. Kui longa kolu la o le pusta. Ali la. Ya. O ula ua lua pusta. Ma kui ala o pusta e le lua kausanga kaluai. Ali la. Salolanga o ua Samoa ua whakui. Le tulanga la na o se tala noanga foi pe fasala longa taua o to tele il fa fonga mai al to tele al tatu tu e fai malanga mai e le leon ta per penalili o wone maule la tu ta fa mai fa totolia o le me foi le ma tu te loa o es el mele tu puya Samoa mo kai ko rua kai ko kolu yo ki I le kele ku malo. Maria la. Tale mas sanyai. Ai a fia tata matutua. Alo winga la e falling mai el ko kele tangata o no a fia ele COVID. Ya al tele tangata nei ele o bai el bai lo to wai. El mafuanga. Ya, ole celapta inga taua na mo si o tātou tunu mai e New Zealand ma Australia o mai fo I malolo mai e le lea no mai tapena pena o le vanga lona lua o mnatu e a ngai pe e se opu ale awane I tu mamaina nem ta opu fo I sa o tala no atua I to te o tatu tangata langa ne la to fai pule ele ngata I New Zealand le anga I boy ele tatu tala no langa ne la to fai pule le tulanga e sili ona te fo I pel mena iai e sikseni umaka ka sa mo fa ngau il faiva nga il fava lo nga fa si kwa nga kwa e tai mo sila lo no winga e taula na fia mo fa lau al tu la fono na New Zealand na yai ma o fo il faile le fa masinonga power al fa masinonga fai ole fa masinonga tal sanga ma fa ma ni ati yai le tulanga na me o topo no for New Zealand ma tal sanga fa pensilia na awa wa ya foli ya fesela to sanga al fengala le fayeta tu trata
ore makua maoa e o kaunga ka o vai le li mafe isi tangata ko kongi alua kwal ka sanga ule koe ule bawa ya wa lua koe ya Mali la ai le koe le puleani usi la ele filingo tangata watu ya o se mea whamal vale tene le mea pa tu le tūlanga o ka umange e yale la tua ya te tau e vei ma sekseni ni usila ele kaulanga kele ni Ni da ia ni bela. tāpenanga e pai Mali o mata upu e relate le tūla whono upon pasia ni usila i nao naso ia koe ave koe whamangingo a kiri mai whasinonga whai whasinonga tāu sanga ta silana me manea le polini pea i autou por kalame anga i mai New Zealand. Mali. Ana le tulanga le ua mkua whainga kāre o ako kakuka o pe kako se kuksor kulafa. Al kaimira gai a le alua ku i masingi ia ukalsanga. E alonga winga e alua e sue ia la tui whaia ia pisimisi. E kasi e kokongi a leo siria ku leo sarau ka la. Iyo e. Ale makua kele kupele alu kaluai leo e whaingai papa. Wale au mai ia sikiseni. Ale la tua ia tau le pule kanga fi sikiseni New Zealand, sikiseni New Zealand. Mali la. Fi sikiseni a Samoa, sikiseni Samoa. Ole ia tau na o tatu tangata. Ia. La fotulope ini mta upu faksiri mai ya ale taimi ai yo otna sai i ko nisi mta upu longa Ya. Fa ola ile tatu talonga Malo. Ele ai na sinambe hale mo. Ma fate ia foi ma tu fafo. Fala mo longo tu pe ia lo sui pandemia ia le fionga ia vala si por saude. Por se sui pandemia fa finale Fataitai po se sui pandemia fui na le kaunga wa le lo le tunu po ai de sui pandemia tato fa mo le fiona te siri pe de ai le tapul la e pule ale pandemia taimi sa tofiai ia sui pandemia matu ko taimi el taimi ato sel palmia o ya o komeki ale ave sui palmia manera ya e voi taimi le i tofiai le sui palmia ya ai fail ton failolo como fa fe alua ai le tofi sui palmia no venga ya pasolo malanga ya sui palmia se si minsta fa penale me ta u fo il tu le mai ver sui palmia il fa fo mai le tu malo ai le tu la la fo il palmia pero tal tonwina o se tangata na te faia ni unga le lei ia ma so ta ya tu le palmia le beton fai el tau sanga no lele i Morocco ele fonta telefo e o mertau su manga a tale lu le pole o te moe a telefoniatu le sa autofia e avea ma sui pale bia le min staff ole tu tamba lo ya il fa vita o tu le mai si mele polea ata watu loka leo ia CEO ia le komisina leo al makwa makau kia nga bea waloka su komisina ia la kopule ya al o telefoni mai lole ya le faton vai al na ya le power pan bia
awan I pola sole nei te li fa sa ol melea kala I kual kama ai pula o ai mga ai sak uma ya le vai nga fi sak uma ya la o zaulo o te sau ua vo o ko le me o pala o ko kule mai le komsino leo ilona tulapa ya fa malolo le si vai ga na fa le me valia le komsino ale tulanga la e be fa pende la ia le pao o le lava ua tofia sui palmia la ia te ia uma pao al palmia ya la mo wa tau ona sotai mal palmia I telefoni te mi uma o fea me lo e la langi sotai ana mai foi le as finalo le al palmia le me tau fai mal me le tau la ai Maliela. Wala lo se me le fatto lo mai palmia so palmia sacro la na batu di fasili tulanga na ona mato fa longo fa pena na saunoanga o e le se meta pu finale ai tu au de meta pu le o le faunga e do ia o le capeneta ya alesa fa mai ya finale le sui palmia talwaia tuala e finale le meta pu le a ver fa mo malo ya o le fisa ta ua fa pe atu ia leo mai fafu e to e sui foi o le atu ni leo mai fafu a le voto e sau sui palmia ia varasi to e fa pe mai o lo to e roilo foi le to e atu leo mai fafu ia nei me ia le o ngumi ma to nei temi manuo e te li aru lo fono lo fionga te siri a sui palmia foi le na fa atu le lafo e fina le mo oe fa ke anga o lua kai fongo de fainga ka tonga pe fo dinga de sui palmia ia mako o mata pulana e fai ona to sao al palmia e tu ia il fiseli awa ele fai ona lo ma fuanga e fai el palmia se tonu le taimi pa wale mea ona fai ngata mo le avano ona se fo ia palmia malatu fai ngofa vai ona fai ngofa vai e vala ua tuloa ia le media au tali mai loa ia mai te lua te tolu ia au fatalanoaga e fai malatou le vai aso Malia lava e a foʻi e o tuuma i ai ia latou uma e la vangalala le observa o tu lo observa ngal ngofo ai mana o yela to fisili mai na la to wa ba ala la winga musu e mai sa tali ai fa lo ngot e mai si yo ke la kai mi mai au mai lu mai le se me la fakali e fu le ku ku la vango le si kai mi Maliela le tulanga na e fo le pena mo e o papulu kili al chao to lu la autostala a watu o mansa mo le fia mamlama o la to over maleono masina to suesa no va il palmia a o te il falo mai e kai kolu kai fa ia fo ia va no to il va so ia le autostala ia na tal notre ia chao po la fai ka le fai ia no fam talale ia se pale mia ma la to foi fai fa vai o ia te mena o la se me fai ni se me perpalae tau na laina na pawal me lo kula sini sa markali le foi mamla mo le tu ato ina lo fai el malo la volna o tu sa o ia up Maliela
e na i whawhaingofia mamalama i tangata o le tunu nei. O te whaia so ale mele pe i mga o isi a o kaukala. Ia o ngau kaukala le pe o la eusu se fongo ale ngu. Mo i le tau la o whaalupe mo mai la tunu atoa. Ia e la si ko ingara ngā matua mai sa mai. So whai atoa e o wha. Na sao mai tonu palmene. Le umia le atoso na tausanga e toi pa usto e nei se morianga e mesa fatino tanga palota. Ea, sam faiala lo fono na e lua al palmene sa usuia. Okay, awa makalakalago fo ima. Fa soa e whemele ni. Leo lo wika e a oe. Lo whalongo mai o. Te lo teime tu sao au sao no. Il mato manatu a fo lele. Teime uma e. Sao no iso si la tunu tonu pai mo moa e pai a mamat. Maria da. Ea. Ale atoa le tolu o waso i tu tolu o le palmene. Kua ele fai pule pai pa i o le kuu. Alua ele le afai kula. Kua ele fai pule pai pa i o le kuu. Mea kasi. Ele umia e kulo i fafo, alu i fafo a ki ngaka linga. Me lo koi mai akau. Se tau foi mo e Mo ile de. o le lau malmalama le leia. Ile mea ka kipia o mai meia. Nana e tua e a foi fa pupu ia nga fa pa ia. A wapa ia foi o lo o sao. Ele tulanga fo le fa pu ma me o ma nga sa o lo upu ma tu sa mai Maria la na mo so nge o fa lo ya el me moya e ku lo le fa pule a maka pa mai ki ku lo ali fa fu ki ga kali a te fia te te mia ma tu tuai ama ku al talia tu ta pule fa pe o malo Maria da. Ya, o te loa la tu matu sin muni le les fun minute le to ya. Mo mori to alfa tai do mori to e lo fiona te sili mo fa no mo lo afai tu la mo mato. Ya ma mia foi lo fono pe ai. Ta di o ti ai ma ta po tu fo i tu langa te me usu e te fono le tu no. Al matu sin muni. Ya, e de ku sa o lai o le lo ye sili po la mo kwa ye ke si le tu au. Ya de ai. Ya la ta to. Fo al melna tonu fai tu sa aperto sili il lo sili male ma kom sino le Maria da. ya am muswa kalimai ya onto mamla male wala nga e foi malo ole si kom singo le ole kau ku le malo bakala mai be uma e sa lo tonga pali e tau e va per la foi lo isin ya si le fievo e la tole malo e le fifi le lambe ya on fa te foi le la to kalima mai sa le tu la foi le pe amana tu le e le lo isin e fai que le la nga tu pela e tau tong Maria da. So we fai sang pisi si le kusa kupe bawa la foi na e lo lua ala bawalola ale tu pulol penal palai talisa o mai I tau puia avatu auto ia mau que le tio fo ia I lato Maria da.
ele pela la to pe mele ku I. ya le ala ma makua le ya masemea a fo fa maka wai le ala pe fa maka wai ya I. i te e wa fai atu nei mea maki le kuri ma ua Moi le de. ya masemea le ya masesinga ke fai fa maka wai ya le ala ma Mani da. ele tulanga o sa ilinga o le metonu le anga yei le taua o le tulanga le ele mapoponga o le palemene ma le mapoponga o le tulu ai mai se nei mea o vaenga whaufai Mani da. o le ala fatali ele tulanga fo i sa fona vevesi ma este ai ia manatu whaalia ele 10% ele I. o le kuai a o nga maua le sa o le kuai nga ku i lo mai ele whamusinonga o pili o mai whafoi whai Mani da. e nga ngā mai a whafo wha sa o loa le 10% e lea ia le ala e alua ia 10% e ongo e le fik I. Ele lima foi. I. e ia ala le mata o pula velake ka ke mo miai mo meo whamsingo makua whatever i le ngalua Mani da. e o mai e fsoswani ma o mai ia le turanga sa o i lalo tulafon e whapenga voila e le bele e la lei o le matu finau langa iai le matu la ngona i le o sa o ia fai o fai a pe atula i mai se me whapea fua e le matu feitau tulafono fua i anga whapale mene sa wa ia supuna Mani da. ia le tulanga na ele ga ma se fai pule na fai se unga whapea e kuri ai sa mari o ma se ia saso I. ara o winga la pe a fea kausanga e fai ale I. o se mea o se winga vai i unga vai fai kerere unga fai Ariela. el tato palme e ko sa o malesi fai unga e a fo e kuri ma ua ele lua kausanga I. o se mea makuyake e le langa ve uma me i e kilo ia ia famsingo o ko casa ia masawale unga sen ia nei unga o fai Ariela. o le la ko fai nei le la fola ko apili I. I. ia ale e fakali le unga le o le ko apili le fonf kala le tulanga ia ma fiaila ma fole pepe I. e ole ala e fakali le avo le fai wala mal fa mo kiri vo mai ai le yo el fai un o le to sa I. le la ngo mai e fa singo fai unga o isi fa masino ai ka ofi le unga le al to pili el fonftarai se yo ko kilo le la ga fai asi ma mafao Moi de. o ka upuya ko la wa ko le makuloi I. an mai so mata upuya fiel fa mai Mani da. e le fai o le fa kem ia le vai belle o fapsi Mani da. ai mai so famsino ia na mai o famsino mo ko kiri kaya Ariela. ale si wali wa e ma plan famsino ngi kaya tanga to leva I. ke le poco masa Mani da. Ya.
Ale tulangalan la voile le nei me fai ne. E lai o na tau tele mo me o le langa mo tau. Ma dia da. Fa sa oi ni tulanga fa le ton. Langa me fa pe fi o mai le tunu. Ma dia da. E pe voila o le mali o kamale o kuau. O le matu mana o e wai ka o pul le. Ia o fa masnonga. Malia la. Al mako polenga voila al kamale. Le nga fa vai ai e bol mau ai fo ia ala out. E langa al mako vai ia kuia. Nga coach le ia la auli ia al kamale. Ma dia da. I. Langa we nga o le ia la auli ia maku ia ku pe sawe. E fau e fai fam te langa lo nga fau. Mo O me fau ma me ia. Malia la. Ia o mange o ku ai fuai ia le fionga ia la. Ma dia da. Le fionga le kule. La nga le ma nga wai fai me la. Malia la. E ma wai I ma le ova o la au. I oi. I. Ma ko pole nga langa. Langa le kong I kupe e fo e la uli I el kambale. I. Ma fa la fi solo I farkal malo. E le aia se me lilo e Samoa. Ma dia da. E le aia ma se me di. A fai o la sa oi. La me fati ele. Le kama ele a mai lu. Ma dia da. Ya le la me fe pula. Le la wa vo. Wa ia la uli ya pula. No me fa pe. I. E o fakasi al kama malangke. I. Ai kulo wa malosi sa wo los fa ina ia fa ilon fa le fa John Wick su ele me olai ka tai el me la was pa ya lauli o kuai lo ya se pula Ma dia da. se pula ya nga lu o ban kambale I. el me vola nga ya se pula ele le yo nga fa ke I umange o si fa kau a saul kambale Ya. Ya, magwian fong kangan ngayas. I. ele ai ma se mea ka wai on fa laps Ma dia da. Malia la. O le ala lea e a fo I e anga sala I ma o le wa iai langa moli mau fa moi inga o le moli meo le kangaka o fa fiku e anga fal pui pepelo a mai kua e ngaoi pepelo I. o langa moli mau a fa kukui langa a fai la wa ui e langa moli mau fa kukui ora me fa la fia Malia la. ala me wa ala ia le fai lo fa msu pero le mela e kom fa ia la a rokulo le mol bawal kambale o bailo e wala baraka I. o bailo Eu pon. e bakuleala la nga fenkale u por minska ko kan wingal minska ya I. ele me fai kan ko wingal se minska Malia la. ale lo uma e ka ele me fai kan ko wingal se kanga kai fal pui o se pango ka fal pui fa fia I. a venga me fal pui o la miola e fa pe feran kan ko winga e nga fa pu I. ale kulanga la nga e kire ka alo e meia Ma dia alo da. no Ma dia da. al fa so kanga kal bela le ya po e to so po ai no kiel kamale Ma dia da. Wow. An ka fa yo leo. E ka o su au li. Ma ka fo nga va ve I. Ma le me mo ia. Ka ngo ia leo fa so ka en u ka male. Tele u mia nga su nga e ka u pura le ngu su e ngu e baua. Ma dia da.
Ya. Lo winga le fa solo I fa la fila solo e lau. Anu. Ya. Ya. Fa malo il vala o mai. Tai daf. Le vo a kal kaimi. Maga lava I kulanga fa pea. E kul sa pe nga ale solus. Sulimingu ke ya solur. Ya. Ia sao pea le Paftai. pokame. Tai daf. La ngai kilia le kungalunga le ngar kungalunga le fai. O le fa si le fia le me mongi lo kup. Madi daf. La wa kele nga au maku ya swinga yang fai. E ka ko u fai malo. Maku ya kele. Manga mafua mo me fa kupu fa kalanga e. Tau fa leanga. Madi daf. Ele moku ele kumau se malo e kulai mai o an kalkongu fa vai lungo fa nga le ang fai ya ai el kawai me va penge ele silsila ko ai vai o foi la kamale le foi le salenga ele mole meo le fai ngo fie ma filifilia le ma sio le kumalo alela o baka nga ile kumalo Madi lava. kamalo pula a machel fake angale fake ai ne ngole a fia I e lo que el kamale o fo yo Ku au. o ku ma ku inga ia e fa ngole a fia I fa ia ale maka ngai le kumalo me ale ole au fai kong awa au mai loka ka fa pea oi maka ngai le au fai kong Madi daf. o feo ia ko ingo o fio nga umai o sale Madi ale lava. ku mai ka nga ale bak ole rumba I rungo isi rumba e fia Bo ini de. ya fia foi mai si kumalo sidi aku anga malaya ka kai fail kong ngai lo ka e fax mo iman kong ale kuranga sa o ara ka kong o fa kum ko ka ke fail kong sa mo le sa ini malo o le ngu umale kumalo ai asa wale a mai ru suka la ku rol ka kai le kalfia kai la me o me le nga umala ku le mai ki e ya la ko Madi lava. o fai ko mo filier ka ka le Madi daf. el me la nga le ku punga le ku malo a lu ku le fam kalanga ba ka nga lu ku le fam kala e ku pu city a o fe e ku punga me a o fe ka ka fa ko Madi. fa ko le ku malo ma ku mai ngai ka sa we fai mo la ku sui il fa la nga maya il malayo sa ili nga malo Madi daf. ele nga o fi pula ila e mais e pe o sa singa yo e makua mawa e me ia e kupule ile ngofo ingalunge Madi daf. ai kupule e mafua ka shal kali mafua au fai kong Madi daf. la ko fo la ia unsupport e kali le ku e kai mi fa msio Madi daf. kai mi le o mai le lo langi ngai e ka ku wa o ka ko ngi fa ko
e pa u ia ile mafa Ma dia da. o mea ku mai a fainga ai le ngu male ku palo ya ai nga me kup Ma Mo dia e la de. nga me kup e fo e so i fu fa le nga a fa le kong fo i sili fo a fe ia au nga le ku Ma dia da. fa kupu mga ku le ya ila ko le au fa ko a o kulanga la ia ka ko kalango ia i ke le nga Ma dia da. le nga ko langa langa mai o ka e mala la mai la ku ai mai se au fa ko o le Ma dia da. male la ko maka fa yoi o sa ili malo mo le ku male malo mala ku ako Ma dia da. ai alua ku lai le sa ili nga malo le mele fa nga sa ili malam sa ili nga male o le malo oi e ko kali mei Mo e de. e kali ya e la ko fa ko Ma dia da. mala ko ai le ku fa le nga awa ma mo uma la ko ngai Ma dia da. ai fa malo e ko kom fai Tai da. la ko le kyo ya o ko sa fo Tai da. tai wai ke le mau fa punga rock ya ke ko ya a pa wa me ko ke fai ole fa makala au ili mai ole afuanga ole ka up mala afuanga ole ka up male le kala fe ngai po le kala fe ngai fo Ma dia da. ai ya mo fo ko lu kele Tai da. a awange i fa pi ko kasi se Ma dia da. kangaka ko ke sili ai mo ai fo lo ko ai ma dia la da sili ya ko leming ska ai mus awa ale musu ka sel me mafuai e musu ka mersa Ma dia da. ya ka sir nga ko news item me fa la wi lo sa sili I. ai le sakat yang kuale fa masingo le ku la ko Ma dia da. ai ko lo kele la ko alwala na ko alwala nga ko lo Ma dia da. le fo o le sir nga o puka ue e kala inga ke shango ka longo e ola i fa ko ma dia la I. ka longo foi o ko e kupu ai lo ko ngu e fa kupu e foi lo ko le tangata e ma la to si la fiai le me le mai le me fa le Ma dia da. ya mo nga ya so ma nga luenga ya familia me foi le ko fa magalo foi tatou se upu lafo ele tal fe ngai si fanga al tatou tai Ma dia da. familia le ko le aso nga luenga so fo me dia Soi foi ia no fiunga te kesiti. Toi lua sulma le 5 minute o Natale o le itula ba Luisini Australia. I. Tato pokala mena ma le fionga te te sili. Ya malo lava le mafuta mai. Le mamanu ma le on sai mai le mamanu. O se tato watu no ule ne itaya foto le fo. I. O te manatu ia leo saudi to ina nan fontana ai mangia pe a se tato ingo le tua. Fasi atu ia atatanua. Ia velo tato ta pokala masani mo le fiunga le atatanua te sa. Ya malo Mike. Le tamali i Samoa ia te pai o le vaililingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia i e kalesia ma fioanga pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fo fausia o so maota malawa toi whaatele ina o lo maota o lo ia i nei mo nisi suinga o le sila
na te whausia ina fo I whare whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o loo fuafua ina I te whaatawina, po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne I whaasese ina oe I le ila mai o le vali, ai o loo tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamari I Samoa, te wha Samoa atu lava I ai wha Samoa mai. Tala noa I lau lava ngangana Samoa, e iei fo ile au nanga li whaletua I a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia aolo maota fo I Malawa. Te le tautinga ina te sa I disi tusiata. Maua uma le au nanga tupa I le vaidilingi mau mo ananu, ma le whaletua I a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, sosoani tupa I o le vaidilingi mau mo ananu, e tusile o ka whale I Samoa, pule oe pe whaatau I nei pe whaatau I Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi I roa awa o tātia, tōtonga uma o le ngānuenga. Le ai se uruti ngā wa wha o ngā Samoa, le se leni o le ngānuenga, mō whaalawe lave, I oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa I o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo. Tos Maleifua minute o Natale o le tulai valu sini au se talia. Ni inga o le atua mai lau fai pese katoliko I taufusi. Pei o nao tau sila ma mai moa mai ai. Ia. Te le lopo femele o toi anga iai le. Ata noa te sa. Au le anga whaelo alo e whawhelo I atu I lau. Fionga le ata noa te sa. Crichton. Ia me se fo I lau sisunga wālai. Felisa Ioane I le nei fo I tūla o le tai au. Malo lava fo I le au na mai Samoa.
Malo soifua manuia ma le lagi e mamā ata-atanoa te sa. Vi pele lo fo le tua le alta tu te ta pai pele ni a tu la o le aso mai fo ia le a fatal no anga i le fionga te le sit ia le wa anga i mai ia wale ia le tato tala po le tato por kala me ni vaenga o le ni fo i vaenga o le taiao ia le lo fo le tua malo langa le dei ia o tato o lia mai fo ia le nei aso po le soifua ma le ola i le nei taiao e nu ma le fo i le fionga ia a le fionga ia valai pe ona ma fantasia i le nei fo i a taiao fo mo fo i le sosoani ia wa fo ia ke le nei taiao i mai le fionga ia valai ia ona o le tatou polokalame i le nei taiao patalo fatu fo i le fionga to le fo ia pe ona tatou maputa i le nei taiao ia e mese fo i le sunga ia mai mo le tatou polokalame le fo i le nei avaloa matou te fatalo fatu ai i le paia tele ma le maolunga o le tatou o tanu tupu mai ia le ngata i leo filitua matausi ia le sawao i ma le malosi o le tatou o tanu ia matou te fatalo fatu ia mai muli nuu nei i le nei fo i taiao via pele lofa malanga le lei o le tatou ta paulirangi i le napule faasoifua ia o tatou o bia mai e foi ia le nei foi asto le tatou proklame ia e whamanuia a malole soifua ma le langi e mai lo fionga ai nuu fa pena foi la fionga to le foi nei taiao fo malole soifua. Ia, tatou tau whaiwha malo lava i le alofa ma le anga leo le atua ata-atanoa. Au mana ia telefo ia le tatou whaataltala noanga ma le afionga i tai sili nei tai au. Moi. Toi whamanatua i fo ia i latou uma o le walala ma papa au i New Zealand. Ia le whaatala ula mai fo ia le fionga i tai sili ia moni lava. Tauana toi fina wina ni ta upulea a wao lea ua uma ona ma e ona tala noa ina ni whamasinonga. Paula vale mea lea iai orona whaatino ina e leo whetau i matatou i Samoa. Mana ia le tu uloa o lea ta ia se lau e au mai. Ia ai a mai lea vanoa ia malanga toa i lava le tangata Samoa ia entitled ai mea lea. Ia mo New Zealand i le afo e nofo ai pe fia nofo fo i Samoa. Te mana tua lava la o fionga le ata noa ia. Le taimi fo ina na ia se o tua ngane la ititi. O ia lava le wi i o le matou ainga. Na sao mai ia no na mai wa mai no sao lo na suafa i le se. Ia o le mea na tupu moa. Wa faila e leo matal no malo uso. I New Zealand wa o i New Zealand. E faila ia le pepa fainga luenga. Alui e sua se pepa fainga luenga. Ai tatongi al pase se langa leo te no foi Australia. Ai amana o mia foi se soani i le tau le pepa fainga luenga. Ia mate faia ina ia sauna mato ngane wai. Mato ngane le la titi. Ata noa e iva se lau le tau le pepa fainga luenga. Le tau le pepa fainga luenga na au mai. O le mea na tupu ata noa e le pasi e le pepa fainga luenga. A le walu le iwa se lau tala. Ai ese fo i la ma le tupe la to tongi e le eiten lai Samoa. E a fo i. E fe so ta i le eiten lai Samoa ma le ofisa o New Zealand i Samoa. O nala o lo utuangane la ititilia. O ke la ku le a o ngai pe a o taimitua ia o nga fo ia i le weekend. Ia si silo makua e sasa. E alu fo i le a o nga tūlanga lua i le a o nga e alpele map. Nga le fai e al fenkusi a kamanoa, fenkusi. Ia o fai a kuro ia. O le ale mea o la e alu e fai ngā fenkusi. A e le alu le a o. Fai merikala alo kuangangi ia. Pai oi. O le wo poko ai fai kau kusi. Wo loa fo i kusi lo ingoa. Ale mea wa kupu. Sasa ule ao. O le mea lan ngā sine ia kia ua wano e fai le mea ai whaavela mea ai e fai e morka ko kinga. Ngai nori sasa ka ika.
ia le ngala o si o le pele ale ana makolo o makua ia mapele uma kwa ifo ia mako uma o le mea na tupu wa anu le kupe le agent le Samoa ai le sanga mea nga faia fo ile na tele i fatumu ina le form sa fatumu o tolu o lo uso se fa pupu la fa matalanga anu le totongi le agent avaku le pepa fainga luenga le agent e ale avio ai mai le tali le pasia le pepa ia ko e kasi ai iba se lau ka o le pepa ko e kasi lava le asa o kapungi lo le kuota wa uma wa uma ia mai la se uso ngane ino po le ale me a fai wale sau kuanga ia ngofo ma fau le ali ma fau lo kuanga kangolo le telefone vili lo ana me le se so kai I me fianga ngi le office o New Zealand le fianga makota wa ke ila le palangi le fafinga ni faiako e I masela o le kawo le pepa fainga lue fai mai no le finga e le fakauangi nga pepa o ngone me manga o mia ia o kanga kai o mai o ma wa nga luenga sa wo ia le fainga luenga ia kasir kausanga fa ko am failo le kula e kelo fe ia inga le fai kwa ai la mo fa no mo le no ko fo ia le fa finge I kala ngoanga e fai e ser ka wo pe pa fai ngaluenga e se le ko konge le echen la Samoa e so ka I male ofiso oskadi New Zealand fai mai lo le kengi sa kala ngomo uso ia bakule ngole ka mai le ngoa anu sa o ai ka ai ka ku computer sa o wa feo le pepa fainga luenga lo kuangangi le sa ale avele a vili lo kuangangi e ale avele telefongi ile mele ile wala so ka yaku ia le officer Oscar musila o e la tu la ia so tu ngane o le ngofo mai le agent le le fingele wa ma la so kuangangi le fai mai o le finge ka mai le ngo so kwa o fe me ke ali ia o le wa fe yo lo pe pa fainga luenga ele pasia au me nga mai wa mai ya so kwa ngi kumu ole ya ai fa kuranga ia o ke popoli o ke ala ko va ile fingele fai mai no markan o fa fe nga vai al palangi le fi nga lo kwa ave ia ile ave ile le ngo le fi nga sawa ya so to ngane atata no tesa me ala le au fa no atu taimine wa ko kiki o ilunga le afekala ko kongi o HNE Samoa e fianga I ma pala ingo mele e mana ya ila le sa no anga le fionga tai sili to yo le me sa ai wal fa polonga ina na yo tata utangata wo o ai le visa ka fao e umaya ina le fia ka fao o le si Samoa ele ini ana masini apala ia sana ele foi sanga kade ko kongi ai songa ia na me uma ia telo atatano Maloa wai ole tu langa le te fia so wai no o ngole sau va ai nei le kota e not the quota but man nai tanga fo i le tato tunu o lo fia wa ni sile a fo I ta fa wai te milkisi masi male tau sanga fou. O le o kei lo le leia, o le tō tele o tangata nai watu, o tangata e o watu male onu ta fulu male fitu fulu tau sanga. No inga o tangata e qualify I lalo o le vaenga lea po I lea o le nofo mau, o le sikseng Samoa. I lo no inga la, fo I lea. Wa misi a koa lea vangoanga mo tangata fo I lalo mai I le tasi le afe iwa se lau wha iwa, le afe iwa se lau wha walu, le afe iwa se lau wha fitu, wha lima. O ngai a fia I ngā le bracket, nā ia tangata uma ia lea e te tau na maua natu si teni New Zealand. Le fo lau ka le fo lau ka maua le lei, le ngā tonu lava o le fionga le te siri. Siri e inga whai a New Zealand, whaka kia ia le ngā afe se lau.
Ai ka ko oile, ka ko ke kalo sangainga. Ia mai loa ka ko tiksengi langa o lea entitled ia ka ko ia ngai o ka ko kangaka. Ko kele la i tangata foi le ka ko ku qualify ele. Ele tiksengi usi. Ia ele o mau le teimi le ni. Wala anga fa mai a ele ia i ko kongo le se. A fese rau nga ia le aila ke le mwhinga e la. I think o le whawhita uli le nao iai, mai wata tau le malo, o na wha i loa i tangata o le tātou e tonu. Ia le tūranga tonu a le ua iai, e le mele a waio. So far, e le ai se me ua whaia iai. I le qualification e a fo ke entitled i le sengi ngusila. E me se me ua whaia iai. Mai ka kaunga whaia e se mea i le mele ngā inga ia mawhai unga koe mbongi sia ngore ka koa kung mai ngusila, mai Samoa ngei. Ia maua koe le malo ngusila lenka ko siksengi. E sa tau langa mai e vaenga ngā e a fungale e watu inisi tangata i Samoa. Ia e whaftai ai le malo e oi rawa fo ina i le tele fo i nisi a tūlanga watula e mai. A le mene a fo i whaalua i nai le fina ngalo le whionga tūle e pa. Ka ko oro e fi nau mai le tatou siksengi e pei onga e pei onga ye te mi le siksengi Samoa le maua e ka ko siksengi Samoa lona winga o matua u malava na fala nau ai le io i le afi iwa se lau fa iwa o ina tou u malava na o fa nau o la tou fa nau e qualify i le afo le mele ko mo wi fa mo yanga mo tanto tunu o le me foi lana o te lango inai ia fina ngalo le o fa tu mai ele fiunga ia tu le a wa la tu le ia le sa ia i le sai ninga o le mata upule le afe i se lau valu se fu valu ia te mi fa pena le afe se lau lua afe se lau se fu ia le na fa ia le mata upule mai le tatau e le tau ona ave wha malo sia ia le mata upule nei. I a e kauanga ave i le whai le ala o mea. Ia ma whai i le mea moni mal wha maon. O le mea nai tau ona iai i le kako tikseng. A ngā o le sa au wha longo na iai wha le tonu ta i le tatou o tonu usa iai. Le rawa fwoi na sau noa ia le whionga ia tu le epa. Le ana le man le fia ia le a whionga ia toki lau. Ia ile mata upule na po ile ka kele fie koi tala no ia ile mata upule na o meu tutupu o meu tupu o tātou le ia te nei ma o tātou e le tau na tātou fina wina ia le mata upule le sengi ile tangata umana whana lau i Samoa ile a fo i aulu mana ia ile tau sanga o le afi se lau valtful o la tona e qualify mo le men nei mo le tatou o tono ia lau o fionga ai no uma lau o fionga to le foi de nei tai au Mano, ia te do le wa fina le mo man lama foi le mta puna le wa umana tar sanga mai le fionga le te sin fa manatu mai le te le o le va mo tato ia o te mine o te me tato e le se te fina le o tato le New Zealand ia tato wa lo fa na tato a inga ia le mo fa mnyanga tu New Zealand ia e le ma se fenga ta le mta pu a tata norte sa na ore fa mo popo lava a mo non fa mo popo ia to ave le mau ia la fina ndalo sui fina le fa tata noia la to sui fai pule de te mine o te lo le fa fonga le manu le tunu o longa due pele nganga pa ia le tua ia la to ia musu ina la to ia me lava wan man wi o si o tato wa tunu ia mala to tama fa na al mese ngal venga fa vai temi ia na fa pe nei na la sexi ma na va tato ele inga me ngal venga fa vai ken e o mai nga due pa pe to langa na la to fa me yese man ta upu na le o mala mala ta ta no te sa e se fina ngalo te mai a bala i dem ta upu ia e mo tu fo i lava i se taimi e se fina ngalo le fionga ia valai
4. E le whapea ango fo ia wa inga le leo sanga sao i kakau lavanga sunu mai leo wa lai kau skalamu e so swangi le Ya. Ai. ya ane tulanga nai pe yo mo foi ia le tama ya o de ala vai tata noa na ia tatou a inga i New Zealand ya wa foi se tulanga foi ya wa foi se manuia mo le anga i duma ma nei ia fa amalosi le fionga te sin ya meia ta utaita meia tau taita i la tau te langa mai nei mata upu ia e o ele manosi o tātou tangata ia sosoani moleanga i ruma ia ai te loa na whapeo nei au se tāria o ke alua se lo ia a matai ia te leo foi e foi se toa manu o ia e finale ia alo ia ilo na nganga o le alofa le tua ia a mataina le mata upu to lia ba be lava whamsinonga wa umana iai wa i unga wa iai na ona whamanatu mai tūnanga mero tupu pe o mena lefi na mai le whionga te sini mo tātou. Tātou se e tu ni mta upu leo sui panemia le na tā ua le neo te sini e nei. Ma tau leo sui panemia lea ia porosunga e wālasi. O le tangata lea na whaia le unga whina le whionga te sini. O ia whele sa tai komiti. Lea whasa mana losi ana la whonga wha amu na whai le whionga te sini. Ia matulanga whina le tato te loa tale amu o le a whina ne minsta i le whiunga te sili a Dr. Tule Epa. A ngala ia te ia le mafuli le tunu e lango le whiunga te sili onu se manuia o le tatua tunu. Ia e vai le tulanga wha amu. Ia le lewa tulai mai nei le tulanga wha sui panemia. Ia lewa manino le lei ia le ata le tilo ma le mai moa le tunu i tulanga i tutupu. O tasi nei minsta mo toa ilonga le whanoa ai a mātou a te tono te sa. O ana la fonga i la fotonu palimene le whionga te sili ma lona wha maua lunga. Ma lona manatu e le toi fo i atu le whionga te sili. Ia le lava ai nei le fontanga le la soso nei. Le a fio atu pe sua te fonsunga i atu le epa po le whionga te sili. Le ala sana va ai mai i ana upu mano losi ma ana la fonga wha amu. Na whai le whionga te sili, e maua e whalele maua i mai tau, mea na lote mai tau i tangata nei. Ia e le ai se la tau whaalo alo. Ia le rau tawai nei, le watofi nei, e ale sata tau wawa ai fui en tūlanga le ile soifua maroloina. Le mea fui le na tatou wawai, ese o ana whai unga na whai. Ia la wa e mofinge le aka, ia la wa kofi ni e fia me e sui pare mea. Ia la tatou wawa ai iai. Tasi le minsta matua o le langolangoina. Ia le lau te sal COVID. La se tala COVID ki a de tano te sa? Mantua foi o tolu whawa i aso taruai. Nā mataina to e tala noa i le matanga luenga le toi fua maloloina. I le toi fo i mai o le COVID i se pulwiva. O le ala sa matana whautuaina le tunu a mata mai lava le teimi le na. Pai mai. O tau ana umatanga toi o e koe whaile lako pusta. Io e koe wha au pia tui. Ia pe I think ole tātou atu nuu lau a whionga to le forma aenu ne ia tai au. Ia le mea fwoi le ole whai mea tu. Ole whai mea ku. Alu le ole whai mea ku alau a makaanga koe se solo mai luma i al wha ma. Ole ko wiki se fulu Maleifua. Ia ole alava e o tau o tala noa lava i tangata i le matau pule nei. Ai kakau ngā hit le makau pule nei le anga o le tele o a poi o tangata. Le wa mata ona toe maua i le COVID se fulu Maleifua. Le sa au whaalongo le teimi le nā po le wha e vai aso tolu le wha vai aso taruai. Sa i tangata sama ma i le COVID se fulu Maleifua. Ia masalo ko ke ai kua ai ole winga na lo tara foi de ele mana tu mafata ngata elo la tu soi fua maloloina le la wa mo le to lua ia ele o koi ni singa foi ele matanga luengo le soi fua maloloina pe fianza ngata o mo ele fa mai le covid se fulu Maleifua ole fa matalanga la vala to mo ia me maulungo le tato o tonu Bese la wana ia tātou whānau. E tāu ana tātou to e whai. Na tātou to e whoi. E whai o kākou pusta quiz. E ka kāuang koe whoi no ngā.
ina ia whaamauti noa ina pea. Ia o lo malu kutuia ia le a fo ia le tātou atuno. O le teimi le nei o le makua ko kele. E iei va le fe e iei extra flight se o fai. E le e New Zealand o le Fiji Airways o le Qantas. Le o koe o ngai me i. Wa o le se me o kupu ia le wailoa ai. We still need our own plane ne pe on sound no ia le fionga ia lautimo ia le fionga le minsta. Ama o le mea ta tau ona iai, ia lo fau yuri tō ale fina ngaro. O ni tira kupine ta au hange i koe ama ia le mea le ale HRPP o le whaiungi wālele. A o le mea ta ua mo le tātou o tunu. O le mea ta ua le tātou o tunu. Wai pe anu whalongo tala noa ia le sunga ia tu le epa. E to tongi ia le wālele ia nga i kala. Tongi ia le wālele ia nga i tala. Longo ingo ka kaun koe fo iei. Ile mele ole makamaka o tiro foi le tangata o tātou o tunu. Ngā kako alu whapea ia le solo, ia alu iei le kilo. O alu whapea le solo, to e alu iei le kilo. O kuta ngā le whaasasilo kako. Ai le iti kako me o maua mai i whio i ngā wālele nei. Ia ole a fionga ia le tamatai pāle mia. E ka kaunga kilo le lei. Ai mise a fo ia le fionga fo ia minska ia le o lango i le whainga malo le o lo i inge. E ka kaunga koe whai mai singa mea fo le sosoangi i le a fo i le tātou o tunu. I le wha ke leo le wha le tonu le o lo i le taimi nei lau a fionga inu uma tole fo i le o se manasu le nā i le tūlanga le o lo i le hu le uso solo mai ma le wha mai. Ia le ua tiri au le wha te le wha le tonu. Ia o tātou pāsese. Ia wae. Kasi one way luafe. O le peo na uwha longo fo i le sunga ia miti rena fio mai ma tala mai au le wha lawe fo i o la kua inga Samoa 5 afe ma le lua. Tā langa to tongi fo i le a fo i le pāsese. Lono winga ua makua o vailunga i ke kele o a fo i o pāsese o valele. Mai o le le isi competition o whainga ngei a ngusila au sakalia mai fo i mawhik absolutely no competition. Ia wanga le o kuka ngaka o le tātou te mana o tātou te malanga. Ia ngā wakua le kukongi however ridiculous le fea fo i o le pāsese le tongi o aim toi fo i mai. Me fo i nā le tau e fo i na se utilisila matanga ia le whainga mālolo tūlai mai. Ina ia maua iso tātou ai maso tātou lelei. Ia i tūlanga fo i misa ni mai te. O le teimi ale nei o Oktopa November te sema yang wali. O teimi o le whewai o le kisi masi male tausanga fo. A ka alofa ia Samoa. O i eisa tūlanga na ia Samoa i le teimi le nei. O makua poloka o mātou i nei Samoa. Since the 10th o le māsingo te sema. Lenga whaanga ka i pase pa uai po i le eni tila ngai e. Ngā whakua since the 10th e le aia ma se meo koe kupu ia Samoa le kemi Wanga ngārawa i la tau fo i le lenga o mai. Le lenga malanga mai. I la whinko e oa. Au ka koa i e Samoa. Le ima se meo kupu. E ima se meo tupu. Ia kālo si e i le a fo i le alofa o i fo i o le wālele e New Zealand. Le ua whalongo atu la atu e tala mai nai tangata fo i e whai malanga mai. O mātou wā ia fo i le lenga whai malanga koe o mai. Le ila mā kou fo. Ko kele o kanka fo i le tātou watungu. Le sa tongi o la tau pāsese New Zealand malanga mai e. Toi malanga, le se meo whale tonu na. Al te leo whale tonu. Mā kou le ngi Samoa. Le rau fio aku ia mā kou ia ngi. Ia au le se avalo whape. Le mawale whamoa. Le mawal pāle. O lai mawal pāle. Ale mena o i e kua umwal kamuka. Ia pe ole whamtalanga nai le i vaengo le tai ao le o fionga tōra ko. Mano, ia o ne tustusi mai fo i rungon matuwasenga, pe o le whai RJS. Pe o le tūnanga le nei, ma le whina le
de manatu lea RJS. O whaingata o lo tupu ia tele mele tupu ni sila o le lava fale tele ia tangata e atu i te tono le tunu ua pe o a le lava ia maota malawa fina le mo tangata ia tono e fina le o tasina whawhitau ia whawhitau ia na ia le atunu a le whawhitau li sili le na tā ua ia i tātou o whawhitau li le hava noa wa o me umalava nei e wo mon tato tana no fa ali man ta pulen ba lele le au tato fa tari ya fa tai fo langa mai a le me mon ya ta tano te sa io e wa ma tua fenga tana to e mo se tato va lele ia le wai loa le tunu un me le watupu wa tato lo un ma me le watupu e po le ala le un me tato no ai tato lo me le watupu e le faina la to mai se va lele ma fu na la to le faina mai se va lele e lo iai se la to fato fala inga ile tulanga fa pena o iai tu sau tua empty ata to ile mafau fau ia le wata ita ia tanga te lo iai se fato fala inga ia le wata to wifi mai ia pa wala me ata to ngal ka ko wo i lava wo ia fa te tani te me to e tau no mai ia le fio ma te sili ma le HBP e ma fai to e fato langa o ma me nei ata tano te sa le power me tato fa mandatu wa le to e dua tau sanga fai nga parota e le to e mamau paura tato ia al tato ono sai le tau tar so i fuanga le wa tato i loa e le to e tato nuina se si ia fie be mana fai nga malo ia me se fori sunga la uli ma la to vanga fai e le to e tato nuina se si wa tato fio tana loa le ia ma se mea na paua me lo sa uni ai o la to pepelo mo ris fai nga parota tato to se tasi atu an mata pule ya tu au lango langa atu mata pule ata tanoa ona mo ese langa le wa ngai mai ia le vanga le pe le wata wa ngai nei finale nei e koso ese le mata pu ta ua le o le pelo ka wa ngai nei mata pu lo tupu mai i tu malo ia mai si mata pu a sa amatan mata pule o la tonu fa vesian mata pule le ala wa e mo fo le ata wa e sale mele ka wa nga ai pa awar sola o mai te ton wa tasi le mata upu na mtua i longa han ka ki e na pa lo ka kasi le ka po ya tu au wa mo kwa la ngonga an ma lepe le tunu ono tu langa le sa ne le fiona te si de ne o le mat fatali o le mat tu le ia fai fam sinonga ata tanoa e le to e mo so te mi to ya si ai le fiona le loia sili fa man bode o le tulanga le lo fatali ia le to tali mai le official le loia sili i mata upu alanga ia le foi lana u fa longo atu le foi lai tala no ina foi il capeleta ele afionga ia valasi pe ona ia ila sona nafi ele no winga la o le poloka uma ia mena se ia mai wa le o fa longo atu nei fatana longo le mata upu le o le afionga ia valasi le o lo tala noa le foi la ko fai mai ngai o le a fai le suenga o lo fa talia ia foi leo mai fako e toi o mai to fai suenga ale wo uma nga foi nga fa le nga ina mai wo uma fa le nga ina mai mua le mai o leo mai fako ia le foi la maka foi ko kala ngo fo ia lo winga la to le fo e fi wala ka ko nga ia ku ia le fionga le lo ia sidima male fa ngai winga le mele lo winga e uma le tau sanga le nei sa uma le tau sanga le ko aka ko ka wi loi o a fe ela mai se tali le mele nei e a fe eolo e tali le mele la le wa fio mai ele fionga ia valas o ia na sa tali ia mo se tonu ia e peita ia la le o to tu ia la to ma pau o lono winga le o fe mai le la ko ia mai le mai fa clearly le vai aso no se atu nei fa mai ai wale ai just ni le mai fa fo e au mai e pa isso suen o le atu e fa le o Samoa ele foi ele suen o mata upulea ona watu le mai le lo yesi awa na e alua loanga ile fa msinonga lo o fionga to le forma lo tsunga nu malo ya tato se atu da di siva ngalen sa no de fionga tete si e pia e fa te tau i leo
pe tatau leo po le ase la to fo i manatu ia ai lisi a wala fina le vavena maua ia Samuel ia o leo sao o le fio anga o Samuel le nu o Samuel wa le umi lava na su ele nu ai maua io e wa tu nanga le nei o lea e whina le e whai le si so la vanga lea ai lai tato te lo le lei a tangata le kaofia me nei o kaka nge kaofia me nei o le sunga i le ia la uli man la to vanga o lea la lea tato vavai atu le teimi nei wa whina le wa umi tere ni taupu lea ia whina le atu au io e ai te lea a wala i te taun tāpena i lo teimi nei e te tau lava le ofisa o whina le komisino leo man la to vanga ia le to lalo le na fa mai le to ina tato tato no nga nei bia tasina awala fina le atata noa o le komisino le ma leo ile no le mana mi se lato so ane wa le umiana su le ainga mane no mawal mele ia Samuel mo Samuel mo faina ele se meto alo sesi le mata pule o le ana foi laua va ai tu nei o le wale fia tana noa va anga le au fasa le mta pule o me moniana o le o mai tani nei tai au te tau lava i finale a mana ia foi pe su o komisino le ma ave ia tata norte sa tu do ma va lai ave mal tu la lo mauto sa movi ngole tua pele ma faina o ia la to o le nu finale so swani ma le nu so enga o le afina le tadi ile ya Samuel po le le Samuel a mo lo Samuel mo fain fam sinonga ta sinam ta pu ata no sinin ta wa la so fina ngalo o le tau faila vai ai la o fionga tole pol ni va ngol tai au o le ai fo ia fai te tenga fo nei le solio i le soli foi le o fiu nu uma fio anga tulanga fa pena e se sa tai mata upune langa officially ia no sa no ia va lai tai au nei o lo fa o wina pela va yesu su enga matanga venga o leo which tells me na o le matanga venga o leo su ina ia mata upune na o le matanga venga o leo not so tangata la va ia Peo turanga tonu na o whai te tenga le nā ile mata upule nei. O whai te tenga na leo lo ia ile mata upule nei. Voi le sua inga langa officially. Ngā ale matanga wenga o le leo palpikui la to te whaia so suenga. Ia ole apo i ole mata upule la ua pionga tole po ma enu. Whapea uia lea sa fofonga mai ele komisina o leo. Mana o mia ia Sam, po ai se na te sila fia ina me o ia Sam. Whapea uia la sa ia fonga mai ngai. Ina na tala noa le tala noa mai ai. Ole whawhai ai no o tari wawea. Ua mene. E te tau ale matanga alwenga, e le whapea ngal whai mai o la kou mea whapea. E te tau le matanga alwenga o leo, o ngā whai le public notice. Te ima se me o whaia. Ngā le whamatala mai o upu. Ai le ai se ngā i o inga hoi le whapea. Ia o le whaakiri silanga whalau e tere nei mō tangata umo le tunu. Mō tangata umo le tunu ia utangia mai. A tō wa ai i le ri leo Sam. O kaunga handinga mai kukong. Lesi mea. Wa le whaia whaia fundraising. O le whaia fundraising. Whaia ngā le mō Sam. O whera meo ave iei. Pela me o ave ia fundraising na. Awal mea mo le tupe ana wakula ia ave ia Sam. Yeah, at the moment it is a mea. At the moment it is a mea o whaia. Wa a whape o laua mo i kupe Sam e kauranga ave kupe ia Sam. A le whape a wakunga kule ia la wanga ia lea o kupe Sam. A salu whasalonga whamai o le suanga kupe kongelo ia Sam. Pero ye let me tonu na mea. It is a mea kong mo ye. And those are the or la tonu ta tonu sa o ye leo. Pero ye la ye Sam le ko ga kupe. Pero ye Sam. E fa la vela ele. Pe fa falling mai o tangata foi na nei. Ya wa ya. O lo ka o le inga le ku. Ta o le tangata ni le tonu
ai no uma tole foi vanga e le mena nga foi ya wa ya ke le alfa le le ya pe o yele matanga vengo le lo pai ia fa malo sia pu e mai sem ai fa penga sau fai kala mai nga alula ia sola las ia and leave us ma tone ma kwale lo ai ma tone me le o lo ia we more for ma ko the direction from government how we going to get this guy you know Damien pero tu langa na le ya foi popo e foi le I vaenga ne le sai dingo Sam yeah and yet Sam should be a public enemy ya le tangata na Sam ai le lava lo pulea Sam ke mi sa we faianga live manga menga ai le ai ya sa pe o eli la sueli o ka kaunga nga pu e o ma ya o fa la vena me de tu pute mi nei ai no uma lo fiona tone ko e mana ia foi ia fesiringia ia le comme si no le pole an me watua ia ina public se fasa la launga e mana o mia ia le lango mai le mano le tunu I le tausa I linga o Samuel wa tau na faise fasi sinanga sa o ila sa unwa ai o le co-fund le e fa mau popoe e le vaenga te le fia tau tala ia I wai le se mea mai ma wai fua ia I wai le fa pe o ave I tau se le ai sa oi o ai koe pepe ia le au vale ngai fa mau popoa nga co-fund e vale ai pe fa nga wala ulia ia la tau ola ma la tau waf a le kausa ili sam po fe me wanga I sa ai pe ka kaunga mai se sa no anga mai le ofisa o leo wa kaunga nga lulu e umale atu no e sa ili sam ia na mau wale o sam ta le ya le fina ngalo la o fionga no wai anga loko foi el komsina e su e mai sam e mo me kongo ngai lo wai lo ye pe atu no ye se ata no o sorry wo la ve fa e sa no pe ata no ye ya se si me o fatu atu ai la ititi ai ona au mai er komsina o leo ma o te lole tonu sa o lava tatanua o au sa mamao lava ia tia ule mai ni leo mai fafo sa mamao ai lo manatu e mamani leo mai fafo e mawhaia tātou leo na whaina mta upu lea foi dau te tilo atu sisitu o le loia sili lisi vahenga sili lea na tāua mta upu lea o le amu o tuai e na whaina na whai unga o te leilo ala le vāle le loia sili ma leo o le amu o tuai hai le ala na tāwai le pina la tanua le mele na elu e asi o te mana o te alu to e asi wha mole to e asi pea ma to e asi pea I e malama le tunu po fea lea ponotia ele mta upu lea awai tu lau le fa se nga e fina le tato te anga ia le official leo ma le komisingo leo ale ia foi ma le loia CDE o ia na le tantono le ngata ia tano le terminei o le mea moni ia ma maoni wa makang le ai ma se si talitono tato malo yo o tato mtanga venga o le loa po o le loa le tunu o le pesidi moni le sa noanga tanoa ana loto lava le komisina su esa e moa ale ana me wo omi ai le o tato lo nen tu langa le na ye le fionga ya finally mistao o leo le na fa se e tu angalu ononia lato sotanga a fa per tuai na fa se unga ono sotanga ia ia le ia le po akam fa na lai lol me tauna fai o lewa makanga lili le tunu le fair mta pule ya to au lewa makanga makwa le fie le tunu wa le fie le ngata le fie leo le fie ka mai ka ilo yesid yo lewa sa ngeva na sifa pe mai ele sem ka po la kia la ko o fena me aru so ri pelo pelonga mta pune sa pon fasio ya to ala ya fa mai ya lang fa makalanga ya o maka pule ave il fa mo malo fa lisi pe pelo no lisi pe pelo o me mongia de tanor tesa ya
tu do fa malosi a mavalai ko e o lo yesi yo e a umar vai aso ngai a sia pelo yesi ia mau ki ngone leila ku o I le ku wai e me nei o lo yesi wai e le fa sia ngalo ka ko lo ave de lo yesi o I ala lo yesi di ka kaunga me de kadi de ata tano tai le plaso fina ngalo o lo yesi di kaunga ko anga ia wa ole so su venga ia pai el tanga venga leo ole me leo e fa longo e le media nei there's a conflict of interest there le tanga venga leo leanga e a foi e tau a inga ia le fionga le komsina ia ma le fionga ia la u oh mana isso tua tangata uma nei e a afia e tangata uma nei e a afia but e le conflict of interest le fionga il komsina o leo ia o le mesa e sa tau lana fa me e sena ia ai ala tu e se si leo foi le take over le foi the investigation that's what I heard o nai wo media foi ngale le ma trala no ia la fe mai e la fa talanga le no bi o le ale ma fai ana fai so ngane pe ai le conflict of interest le e tonu tanga luenga o so nga me nei ma fai unga e fai o le va tawanga I ruma o le fa la vela na o le fa la vela na ile vai ngale ile temi nei ai atu le mai la se fai nga pe no winga pa wala le me o ye o le koe a mai loa o leo mai fafo o le koe mai leo mai fafo o la koe a foi e fatino ia so enga masa I dinga le a wa no winga fa pe ko le la wo fa ngi tonu le le wo fa longa tu e fai perso su enga leo mai fafo when o a fea o mai la me le fa ko fa longa ia na I le sta longa po le refionga ia valas but o le mea ia ngale loa fai alu le ia maua mai tangata le ngo ia sam o le ale stare o le mea tanoa nanga ne alu tato taimi o i laua mana tuto tasi o le loia sili ta tau tato a nga iai o leo te tani tonu e mo I lava le i mea ai na maua lolo mo ni maua tau o fe faatino lolo ngal venga leo o ngal venga la leo roi nei le wa sifia tu loia sili o loia sili foi na te mea ia leo mai fafo so le tato loa I kako ai sa opo femele le maka le mai o I loia sili o tato no na tato wanga iai ngai a mai esanga fa amara manga po le atu danga le limta upu le tato loia sili le temi nei o le mata upu nei ata tanua le wala ka nga mo pu ai le ka firme o loia sili foi o yena e mo mai le vanua e mai leo mai fafo o leo te no le fa kingo le ia ngal venga leo ale mele fa kinge po le ale kulanga ba le fa mai no fa mai ngeia finga le yo o se maka pu o le palmini we ia po o finga le ka pengeka ka kaua ta noa o nga kuli ka ko lo yesi le wo o mai le lo yesi ni ka ko maka pu o le fa kali da ku pa wan nga ta noa po fe o ka ko kan wang nge so akwa lo fa kali le tunu Wai whanua ina lau sauna anga telefo. Wau te whalongo le wa umana na tāpena uma ia moli mau tau ofe. Lenga tau ofe le anga moli mau. Male matele o isi moli mau. Wa umala le pitola awa leo. O lala watu moli mau tau ofe anga I o le ofisa o le wo yosili. Pela o ina o le mea la le whaatali ai. E le ifo se fai unga e fai el komsina pe a fai e au mai okay mai allo ya sili wataona ona fai lo moli anga tangata nei wai e lo manatu le te fasa so oia e ui aina na telefoi upo o ona e fai mai e va amalo na fale tuanga I tato pokala ai au mai ya va amalo na fale tuai e fai ai la ofisiti ai se ala va ve ai le fa masino nga va amalo na faltua ai le lava e fa alo
na loka ia la uli ma fepule ai. O la ua ula vana ia fesili e fai. Ai se a lava e vave ai va ama si ona whanitua. A wakua inga loka la uli ma fepule ai. Ia, o la ua ua ia to e tali iai. E le pale ni le sila sila. E whailonga tangata le sila sila. Whailonga lanu le sila sila. E a te au ia, e sa au ia to le foa. O te whalua ina le whina ngalo to le foa. To e tu ia le ofisa lea o lo i sidi. Wao ina e matala mai ai le whai unga le tata mta upi. Aloro whawhai. Ya, pero tu nangana tano na tato mei se male mata upuna ya wa te taliton. Pe anu ni aso tato tandoa. Ya la ngani ngofo tangata ni ma ka mai. Ka kaun ka ko fa ke e tauar fina ngalo ai nulen fa den nei. Ya tatia ia le ko ka foi le swa fa va amation palitua. Pe fa nga kupule mea e moi o tulanga ia sa fa ia va amanon palitua sa pe sa aru finga le wa fa le tu la fongoa i le ainga finga le fa fonga le mamaru le tunu. Dena ave do si to ina mission palitua i tu la fono. Le la va ben fa to no o le fesili foi na fa se ai foi va ai le official leo. PCA le mea wa ai a tonu na le fina va ai le si tu. Wa le fina ta to le si tu. Ai kukusa mele ka ko ke finga wa I leo pole se ame wa ai. Le ala wanga bakulava a bakulo leo I finga le anga ave va amalong fare ko se wala fa alo. E le mafainga bakwe leo. Ala nga ave dunga le wala finga le pe wa le kusa fo male nganga. Le mena le felo fam talanga ta tanua. O ane mo le mata o fesili na le tali atia o loia sidi. E te tau lava o nga fio mai. Faisana wha matalanga mai le media. Po wheo nofu wane mataupu nei. E wai le mawhai an tātou tu o mamahina mataupu nei. Pela I o whelei tātou leo. Ioi, leo wha manino mai leo abe o I le loia sidi. Ia, a wha mai ele loia sidi lo I leo. Ia, kako lolo kau non kako whai tisi tu. O mea mauni ama whinale atatanua. Wa kele ne maka upurea. Wa kele. O ngā whapeo lai, a whapela tu langa na iai. Ia, o leo watu whautuanga. E whinare leo. Tauna ave se la tu savalinga le nuu. E fisosoani me suenga o Sam. Pa whapea. Wa mera mo iare. Lea langa ngā na vaenga lea Sam se uman dua tau sanga. Langa ngā ia Sam. Ia taiti. Langa ngā Sam se yo kemika ko ke keep up ai. O saona. Se o kemi ka ko koe fai aku loa le. Nga le pisa o la auli le kuora maka upu lea. E ka kauanga mo mai Sam. Kauanga mo mai Sam na o la auli. Lea nga fai a fau ngei. Nanga o ia le nga la auli o ia I leo e mai. O le tu langa na atatanoa te sai le mta upu le ma le ama ma whao tele. Malo, ia, o te taltonu tau atanoa pe ia isa mta upu fitale noa le. Ma wal tātou taimi. Malora whawhai enu o tela ngona uia I o mata upu a laua lunga nei li tātou o tano o li teimi nei a lewa o mai a po ia ia whamtalanga o le nei ato. Ia ai wa mai atua ua enu pe ona e sao noa na ua taunia ko ia tātou tarapo mo le nei ato. Ia ai moa uia ia o sa mātou whamtalanga whai una mo le mo le aso pe ona e ko le mata upu lau fionga e nuuma lau fionga to le fo Malo. Ya, eta sina mta upu le toe. Ona mta upu le toe te tano te sa. E kakau o ngā kaun kako karusanga inga le HRPP le fionga kakasidi ma le e kakau ngā ave se mau kongo le pale meni. Wha maro lola uni ma finga le ma ngā kulanga ngā venga le iei na ko finga wha miska. Walawa ma ko koe me ia e kare kongu le kungu. Le kari me ia kamai kai pale mia ma le. E kaunga ave se lafo ko kongo le pale e wha maro lo le sunga ia laudi. Wha maro lo le sunga ia pulea.
whamarolor sunga ia olo. La ko umai e afia, le afia I maka upu onga ngai, ka kaunga whamarolo. Ioe, I kaunga avi ko kaunga le fongo. I le nganga ia ke au whinga le. Le la ka ko wō I mesa sao. Ioe, Whamarolo ma le ua pako. Whamarolo ma le sunga ia tuala pun whasio. La ko umai e afia, le afia. Wa lava mea ia e whinga le karikongu ai e kako. E ke whauru aku I le whinga le kai siri ma le hero e le pule ma le fontoi. Ka kaunga whaku se lafo. Ioe, whamarolo. Whamarolo ma ka mai kai panemia. Whaku le lafo. Ioe, ia o ngā kākia le luma polarfi ngā ngalo ka ngā kawan ka upu ngai. Lela ka ku wō I unga I le mka upu rea. O langa le kele le whawhiuwhi a te noa te sa. Au mua whamarolo lauri. Wa lava me ia ngā whai e le sunga ia lauri. E ka kau e ngā whamarolo. Longa ole ngia o le akungu. Ave pe luma wai le roa ka konu ngā ruenga le ngā pa ia I kongo mea ngai. Ave pe luma le leo. Pe o se mangaku ngai whai o kuaia. Ia au ia te tanoa. Pe aku sai ma whinga le so mangaku. Le la ofesili e le whionga kai sili. I molpo kalame la so sa. Ia molpo kalame foi ma le hero. A vaku arka ko mangaku ngā. Ai le whai al whongo. A vaku se lafo. Vaku se lafo. A me se sunga ia lauru. Wa kaunga whamarolo. Ia. I maloa la usionga to le foa. O wa o se manatu o le nā le sa iai. Te la ngona whapena ko ia le whionga ia wālai. I le o se manatu na o le vaonga I se manatu whapena e me se sunga ia la uri. Wai le whapea they continue e whai e pea I le mele I lo whai. Le ai se saunonga mai le whionga tamati ai palemi. O whele me wo ia I le mata pune ia. O le ai o se di poki mai le I le whionga le loia si. Le ai se wha paranga tātou. Le loia tātou po whele o lo wanga ia. Ai o te matua I langolangoina le whionga ia wālai. Wālai, ia, lue me lo au wālai e lo ai e le. Wālai, e lue me lo au. Pio. Ia. Au mai foi o Samoa na wala. Ia, o le me whaavai le manatu lea, e mā nosi e lau tātou nunga kakau, langa le hotel le ngā ngofu ai Samuelu, ia malamalama le atunu, e fia malamalama le atunu, po aina toto ngia le hotel le ngā ngofu ai Samuelu. O me o mana atanua, e ka kaunga o wari kako kaunga whainga, kako ke fia malamalama, a whape wakuai mai, kako o e sue ngale atanua, ia pe ke alu le hotel le iai, se i fesili iai, ele maka upu le vesi le tunu, po ainga koko ngia le hotel le ngā ngofu ai Samuelu, le hotel le a ka o Mona Lisa, ioe, o mea ia, o me sa sa o me manino, e a whape mo musu, ia o kako iloa le ia whawinga le mo musu, e ka o mai po ai le ngā koko ngia le hotel, le ngā ngofu ai Samuelu, ai a mau ai funga kokongi le fasa, e ka kauanga whaaku se lafo o kokongo le palimengi. Wa kau valea le awhinga le palimengi, i le whainga mālo le fasa. Wa al mele ngei, le keimi ke le ngā ngofo i Samuelu, e ka kaunga i el kanga kongia. Wa e rinkupe Samuelu e kokongi ai. Ka kaunga i el kanga kongia, e ka kauwhi kanga ngā whawhanga Samuelu ma abe mea ai, ia pewhien kanga ngofo ai. Au ke karikong, o ngā renga whairika upupulenga lea ma whauwhaunga lea. So, o le mera le pensau ngore whionga kai side ngei. E siri aku le awhinga le whasalanga e awe ka ngaka ngā whaia le whauwhaunga. Ngai ro ka ngaka ngā whaakingoa le whauwhaunga. Le lau tau leo nei i hotel lea. Le whaavaya koe le mangaku lea. Ia ka kau ngā whaamaroro lauri. Whaamaroro lauri. E ma whainga e whio le hotel le ke whisiri e tatano whamamore. Ia. I tau whai ai a tole fo. I le so. Tanoa, o le woma o na o sue atua i nei.
tingai ngai fuala o fionga le atata no te sa le wo man tu lalo ya fa mau ia ne ai ede o kene mana lo ka pule anga fa pe o ke ngofo ngai Samoa te tanoa o ke anu na ve ya ngal fia mau ape a fa pe ve ke mai ya lai mana tato inu ngar kula fong yang mana le tunu wa ala ke ia ngalai ai mela ke ai o ni mena wai nei ka kawang ka ko fa kas yo leo ko kiki na a makala mai kalon ka mo mai tau ofe i ko kongo mo mau tau ofe o i la vale ata no le fa bai tu ai le ka ko finga yo le na mo kwa finga lo fa mau ku fo i leo al fa la vela o le ka nga kare ku menge nera le ke ngau ku lava e fa ku manga ku ata no ya le foi a le foi a pe o lo fionga yo tustala ya nga mangingo le tunu na ngole fia fa longo le tunu i mene ya le hotel le nga ngofo ai ya sunga ya sen ya fia lo po nga kongia ya ma lo lava mo ne ya so ya o Johnny Cowley le anga kele la oe mea Johnny Cowley fai no kingama lo kama le anga kele oe a fai ku langa nga ke fai lo kama lo kingama lo malo wa finge mo ko fa finge si le pe alu oe pule oe lo wola le anga kele nga mea ne ai ta le di langa ka nga le fa no no po kala me le no fa no nga fi ingai fai au ia ko lua le sau le li le Johnny Cowley wa le ni nga John ka nga fa no ngo fai au nga mangi ia fa mo kana nga fai au nga mo ka Maleifua ai lo ki fai ko langa nga inu ai wa fai long kinga ma long kamang fa nga ma ia ya o kana nga ko fai nga yong ko fa finge ma nang fa nga king oka le anga kele ya pe ko langa ya ai atata noa ya lewa ko ngia va ngoe me ingi do sawanga muli mo le fionga ya balai ya ma fai wa kula ya le fai do tato telefon alo katai ya lo fionga to le po ya lo fionga po ya inu mo le po fa malo mo fa tai de tato ma tanga le ko ya so fa tai fo i mo le tato taranoanga i mata ku sa tato yai ya lo tau sa i dia lava ya le Hamilton leo lo tau sa i dia ya le tataru le yaso ya mai ate nei ya la tau atu le fionga ya balai te kai ia va pena na lo fangia pe le tua ia le tato tau ia sau se temi ia lo mai le pa nganga o le tua i le afionga i le nganga o le tua ia wa o ia mau ai se tasi ma se tonu le ia o le tato whainga malo o tato anga i lim tato o ai wala lava lo mau lava le mea po idea le tūlanga ho idea o le soli wha vai ma le soli tūla whono o ina le wha le tonu mea uma le tato o tunu lau o tunu to le po ia pe ale o le taltalonga lava le nai ia rupangia le tua ia te tato o tunu o tangata po ia ua iei le manatu po ia le ina ia tato muri ka ia le hai le me tonu ka ingo le tato malo o mena tau pai mo le atu ai le matou ka pe kere ma le matou ka tai ia nei ko i tuaso tato to ste i ko i malama tai au e mo le pa o winga o le tato proklame mai Samoa ai manu te leina le ko iaso alo ka mai le tua pe ia ko i se upu le tau tawari i pa fonga le tato tuno pa pena na whamangalo i tātou, ia e manuia le ni aso i lau fionga to le fōa, ma le sunga ni ma le sunga ia mai, ia mo le tātou pulkalame wha au au pēa, ia i le nei fo i aso, ma le aso a tai au, ai i manuia te reina, ia le fufuanga, ia lau fionga to le fōa i le nei aso, pa pena fo i lau sunga e no ia whapena foi a tata noa te sa ia manuia foi lua so ma le sunga ia valai ia malo fatele atu mo o lua ia ma vai o lua ke ua
Ki ua kai le la ua maunga e. Ia ai wha soifua ia ata noa ma walai. Soifua ia. Soifua. O lea ua toi sifulu ma le iwa minute o Natale o le. O Natale o le itu lai. E iwa isini au se talia. Ia o te talitonu fo i o le tole fo pisi si me toi fisa unua la wha umatat po kalam. Nia, moni atua le whamalo le tato maftanga. Ta mama tina matua, ia me se foi, ia uso matua whawhine, whanomalato, teimi tato te tusi ia e lunga le pena te whailangi, ia whapena foi ana te whaasua whaatasi e lato, ia lo tato tatano atu i tato sui o lo i Samoa, ia peo tūlangana e nuu moni atua le whaftai whamamia le atua i taulanga, whamamia le atua i tūlanga o manawa peo na tō whaia, ia me se lava le lango le pokalame tangata mātutua, ia me se foi le fionga te sili ma le tatou vanga whawhai al HRPP, ia le tali atu nā te hapena lea inu mo le vano tuina mai, manuia lava nei yaso. Ia mahalo whaftai, ia o te tatonu Samoa, ia o le whai unga foi nā tatou pokalame mo nei yaso, mana ia foi tatou whatatano anga masitoi ina, loai foi mea o lo tupu mai Samoa, so tatou atunu, ia ai whanoa noa lava le loto o na ole, tuai o na maua se whai ungo ne mta upu ua tele le vivesi na sau noa fo ia le tamaitai pale mia o le mta upu lava e taona ave le whamasinonga ia ona o ata alea le sau noanga tamaitai pale mia a wafo i lea o te iloina e la fo i alo le pale mia ia ilo na ia whamasinonga na amata mai lava i le lua fesfun a lua fultasi ia o nei roa luful tolu le la uma luful tolu le wo atu luful fa lona winga o le mta upu nei a vave mai lava staimi po o le fai ungole o le nofo inga se va enga sia wai le toi mana na o atangata nei o ese ma le palemene wa fia ai lava la towe e fa nga pe le sori fa vai ma sori tu la fono e no nofo ai pe tono le palemene ma fai ai pea o la tau winga le mingao, ma la tau wha mawalunga le malo le atunu. Ia le alta tau mea ama fai lai ua la tau pawa. Ia o nā pawa, e ai lava le taimi e fai loa ai le mana ma wawenga o le atua. Ia o tātou, i toi ina ma lo mātua, ia o sina le atunu, ta maama tina mātua, tātou talo lama matu ina atu pea i le atua. Se o tātou mālo whaperepele o Samoa, sila mai o na whonga alofa, mai ia whamanuia le tātou mālo whaperepele, ave ese tangata i le whitaui ma le whainga mālo, ia e whamanuia pea le atua, mo si o tātou mālo, maua fo ilo te whamawhanwhana mo o le hainga o lo tau sa ili pea le, mawhatianga po aina, tangata wale ina le la tau tamaititi, a ianga leile atua mai sosoani mai mo tātou uma. A whai fwoi wa le taulau sila mai malau whaafonga Samoa i le. Po kalame o nei aso. Ia pao se mea wo i el tau whainga. Le fionga taitai sili ma o matangata ma le ata no al te sa me se fwoi le sunga ia valaili. Lango mai Honolulu. Whamanuia le atua nei aso i e o whiangai mga luenga. Tapua inga fo ia mātua i maota malawa, whamanuia le atua ia te otou, mahua le file mu mai le atua. O e fo i o lo fe malanga ia wata whaonga, ia whamanumalu au le atua, la tau fo i o malanga mai nei Australia. Ia, welcome to Australia. Ia. Le afina le te le umo mai le mea rofa ti o sa ni mata, e ono sfuta la, mo le whenga professor, whamure anu. Talo fa le malo le atunu o le tatou whainga maalofa le walewa na uma na whaamuta a watau te popole walawa le ame alofa mo le afionga i le afoi i le tatou profesa a wale popole tatou o isi nei ia o isi foi tae au whai wale whetau il whaasoa nei aso e iai foi se isi taimi e whetau il le iai lau whaasoa a le malo tatou au whaafonga ia watau te pole o le alava o te tilo ia te o tau uma ma le tau anga le lei mai tātou por kalame ia e mai se foi le anga le lei na ia tātou ma alofa alo alungia
ma se lava le HRPP ia whaftai tele te o sa whaatonu ni umata tele Italia atu langa o tele i Malosi ia ai whaftai lo wanga lei mai a le tala na o le watapu ni alo ia le tatou whainga mea lofa wa uma le tatou mea lofa whaftai le asa o tonai tau te whaafonga ai mea lofa ua tau au inatu ia mo tatou profesa ia ai mo nei aso whaasoifua ia Samoa mai le mauta Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia. E fifialau e toi whatala whātu le foi vaengo le tae au o tātou telefoni au vinatu le lango mai a Miti Edwards mo nalo i Melbourne i Australia a tiu ingo ese a Paula Banks ma Sinalei Burton is Christchurch i New Zealand ia toi foi ma whawhangu le ala misa i le ni foi tae au e whaatano whātu foi le fionga ia whalai mo nalo i Hawaii whapena foi ma vailele ma alipata isamu nei o tātou telefon. O whamauni mai e le fionga ia walasi tō maanga a ua une a tā whito walasi o lo whaau ina pēr lava suenga i le maliwai o Siano o le Universitea o Samoa ia a perila le tosanga e lua afe lua tolu pe tai pe una sauno ia le fionga a valasi a i le teminei e ono o atu ia suenga o lea maliu i ni leo mai fafo o whamatalanga a valasi wale o ngatusa ma se whamatalanga mai le ofiso leo i Samonei lea na i ta wai o le awhia uma i Samonei suenga leo ma le aise suenga e whaia i whafo atu masamo nei na whaonia mai foi e le fionga i awalasi o lo sa ilia nei foi ia se awa noa e au mai ai ni au sue mai whafo watu o Samoa e sue ina le mata upule nei o lo tādia le mata upule nei o lo o tādia i le termination li poti le official le lo i sili ai o lo tādia i se tali i le tele o mau suenga o lo ola ai e le atunu ma o lo o ma whape foi ona longo ina i le atunu i le turanga o iai ia nei suenga e a whetara te se leni wale iloa le sunga ia taputua i le mafua o malie a o whanga solo i a pesui i ngā tupe a le sunga taputua i le mafua manisi o le au sainga o sainga ia mai Hong Kong le ana au meia i Samoa nei i le aikia o nei sainga la tau te meia le se leni i Samoa nei e tau whaafenga ruangai i Samonei o nei a tangata pisi nisi mai saina e tala noa i le a lato profiti o lo whapeo na maui i te fio piliona ma miliona o lato seleni e o maima i lato e whaafenga ruanga i Samonei a e moane le anta e le aise mea o a manino e le itoe maua le tupe taputua i le mafua e awhita la a e le ono nofo fo i Samoa nei seina tangata seina i Samoa i le taimi nei. O whaamani o mai e le kolisi o Don Poseko ma tamu ma teine i lona laumua e fifia lava le fria o le lava o le Starkist e talia tama o le nei aonga e talia tama whaawhainga ruanga i le lato whalewhainga ruanga i Amerika Samoa o i lato nei e whainga ruanga i le mai o le aoina i lato i lea fo i a sio manga Samoa le pule aonga Don Poseko se whatara loanga ma tala fo e
i ala fua e le a fio anga i le fionga a fono maitu a mane a sua na o mai i lona lau mua ma le la talanoanga mai loa ai a mana onga o Amerika Samoa e mo mia le vasenga whaiu o le tausanga atoa mai loa ai e maua le avanoa le lei e whainga ruengai ia i la tau nei sa o awina i sa mo nei ma o le amalangatu e whapena ona a whainga ruenga i Amerika Samoa i le Starcast o le hamaua na tau ngā ruenga tu watu iai ma le lei o le tutongi a mata i le ta otoina mai o lea poroketi a mata ma i le hawha inga e whāsalau a tauru se fu tamana o ngai le amatanga e umane le tausanga foi o ane i na o le tauru se lau ma le ono o lo rotoe ai o le atu manunga sili o le lii le na le fionga i li pule i le mata upule nei manga wenga nei o tātou talawhai o le nei tae au o se whai unga le University of the Pacific i saute toe whawhai ngā ruangaina ma toe whawhui atu le li i whaia onga ia Pat Alualia o le whaia onga te iulu langolango i fiti o le a ia te ena lea a ofa ai whaauaua i pea o ia a manofo i Samoa mo whaia onga ma whaia onga atuai e pei ona whaamaunia mai e le purenga o le a onga i ala fua nei i Samoa. O le susunga i le lipule lua i a Pat Aluali ma na tuli ese mai fiti ma whaamalolo mai fiti tuli ese mai le a onga sa umi tausanga o tausa ili sona avanoa ma sana ngā ruenga sei o ina talia e le afionga i le tete sili le sunga i atu le epa a o vea mpale mia o Samoa ma whaia onga wha wawa i loa se o mai i le so o le vai so neina toi wha sararau mai ai le toi talia ina o le sunga i a Pat Alualia e fiti ma toi maua lana ngā ruenga malo na tō whinga o se whaia onga lango lango i le University of the Pacific i saute i ala fua o tātou talana mo le nei fo i vaenga le tae au toi mau sesi whapoponga i le aswa tae au ai wha soi fo ia mo le nei fo i aso.